Pemko Banjarmasin mengambil langkah sigap untuk menekan kembali meningkatnya kasus COVID-19, sehingga Pemko Banjarmasin bekerja sama dengan TNI Polri akan melakukan upaya memperketat penjagaan di perbatasan antar luar daerah wan Banjarmasin. Penjagaan ini pun telah mendapatkan persetujuan dari berbagai pihak. Pemerintah Kota Banjarmasin mengambil langkah sigap untuk menekan kembali meningkatnya kasus COVID-19. Apalagi dalam sehari penambahan urang nang terpapar COVID-19 mencapai 30 kasus. Selain itu, pemerintah kota jua sangat mewaspadai virus varian baru jenis Delta, sehingga langkah konkret pun telah disetujui Wali Kota Banjarmasin wan berbagai instansi terkait lainnya di gelaran rapat beberapa waktu lalu, yaitu pemerintah Kota Banjarmasin bekerja sama dengan TNI Polri akan melakukan upaya penjagaan di perbatasan antara luar daerah wan Banjarmasin. Penjagaan ini telah mendapat persetujuan dari berbagai pihak untuk memperketat penjagaan pintu masuk di perbatasan di Banjarmasin. Demikian dipadahkan juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin, Dr. Mahli Riyadi, SH, MH, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Rabu, 7 Juli 2021. Mahli Riyadi mencontohkan, di jalur laut, dinasnya akan memberlakukan penjagaan ketat, yaitu bagi warga luar daerah nang masuk ke Banjarmasin melalui Pelabuhan Trisakti Bandarmasih, minimal harus memperlihatkan surat hasil negatif tes swab. Sedangkan melalui jalur darat, dinasnya akan memberlakukan penjagaan bagi warga asal Kalimantan Tengah nang masuk ke Banjarmasin harus memperlihatkan surat hasil swab nang menyatakan bahwa warga tersebut negatif COVID-19. Ya, jadi berdasarkan pantauan kami, ya, ini ada lonjakan yang cukup signifikan. Dalam kurun waktu 5 hari, ada 30 kasus yang baru yang kita temukan. Kita tentu mewaspadai adanya varian Delta, dan tentu ini sangat kita harus ekstra hati-hati. Ya, langkah-langkah konkret untuk mengantisipasi ini sudah dirapatkan pada hari Senin kemarin, dipimpin langsung oleh Bapak Wali Kota. Kita memperketat pintu masuk perbatasan Kota Banjarmasin, lebih khusus antara Banjarmasin dengan Kalimantan Tengah, kemudian di pintu-pintu masuk pelabuhan, ini yang tentunya selama ini agak longgar, makanya itu kemarin kita undang juga dari KKP dan disepakati untuk memperketat pintu masuk Banjarmasin. Ya, kita akan mengusulkan kepada Bapak Wali Kota untuk mempersyaratkan orang-orang yang masuk di Kota Banjarmasin, ya, hendaknya memiliki hasil rapid test antigen yang negatif, minimal itu, ya, supaya kita bisa mengadvokasi seluruh warga Kota Banjarmasin. Ya, selain itu juga, ya, kita mengharapkan sekali dukungan masyarakat untuk disiplin dengan protokol kesehatan.